Merhaba sevgili ikizler. Evet, Temmuz ayı burç yorumlarında beraberiz. Bakalım size neler getirecek Temmuz ayı. Şimdi biraz değişik bir ay Temmuz. Neden derseniz, burada bir Neptün gezegeninden bahsetmek istiyorum. Bu 14 yılda bir burç değiştiren bir gezegen ve Temmuz ayında Koç 29 derece 55 dakika Balık burcunun sonu olacak. Şimdi bu Türkiye için de önemli bir gezegen. Çünkü Türkiye'nin haritasının tepesinden de gidiyor. Türkiye'nin hükümet tarafı Balık burcu ve bu Temmuz ayında biz bir fragman izleyeceğiz. Tam olarak geçişi aslında 2025 yılında oluyor bu gezegenin. Ama 2025'ten önce işte Temmuz'da çok yaklaşmış oluyor Koç'a. Sonra 2025'te girecek Koç'a ama tekrar çıkacak. Daha doğrusu geri gidecek. Bunlar da yavaş bir gezegen olduğu için böyle 2026'ya kadar burada bir Neptün'ün Koç burcuna tam geçişi yaşanacak. Bunlar 14 yıllık süreç olduğu için de çoğu alanda hayatımızda bir fark yaratacak. Çünkü sizin hele sevgili ikizler haritanızın en önemli yerlerinden biri, haritanın tepesi, sosyal statüyü, yönetimi, ailenizi, sosyal statünün içerisinde aile olduğu için söylüyorum bunu. 14 yıldır yaklaşık olarak bir etkileşim içerisindesiniz. Burada bir hayallerinizi hem gerçekleştirdiğiniz ama balık da sizin ters bir burcunuz olduğu için de biraz hayal kırıklıkları da yaşatan bir gezegen oldu. Dolayısıyla bu Temmuz'u bir iyi bir inceleyin lütfen çünkü bir fragman bu. 2026'dan sonra artık Neptün sizin 11. evinize girecek. Bununla ilgili ben zaten bir video çekeceğim size bu ay içerisinde. Neler getirebilir diye. Biraz ondan bahsedeyim. Çünkü ayın birinde bu. Zaten Temmuz'un birinde bu Neptün bu duruma gelecek. Ve zaten o tarihte de bir de şeyle Merkür'e de güzel bir açısı var. Bu da bir paranın gelişinden bahsediyor size. Aile, yuva daha çok oralarda kullanabileceğiniz bir paradan bahsediyor. Bunlar küçük paralar, böyle büyük şeylerden bahsetmiyorum. Tamam mı? Sonra Satürn ve Venüs arasında ayın üçünde bir açı var. Satürn de zaten 2 senedir canınızı okudu diyeyim. Diyorsunuz ki Plüto burç değiştirdi, bir nefes aldınız ama kariyer ve sosyal statü hayatınızda da 2 senedir çok zorlandığınız için buradaki Venüs'te olan irtibatın belki gelecek paranın biraz işten de olabileceğini söylüyor. Sosyal statünüzden de olabileceğini söylüyor. Ama dediğim gibi bir kazançtan veya bir kazancı bir emlağa çevirmekten yani bir emlak demeyeyim de bir yatırıma çevirmekten bahsediyoruz burada. Belki bir miktar paranız var, onunla bir yatırım yapmak isteyeceksiniz. Şimdi esas olay bu ayın ben de bekliyorum vallahi ya yani böyle bazı güzel şeyleri gerçekten ben de inanın aynı sizler gibi bekliyorum. Bir yeni ay var. Yeni ay biliyorsunuz her ay bir yeni ay bir dolunay oluyor. Yeni ayda e, Yengeç burcunun 14 derecesinde oluyor. Şimdi burası sizin maddi kaynaklarınızı anlatıyor. Yeni aylar yeni kapıların açılması demek ve bu yeni ayın güzel özelliği tam bu esnada da Güneş Sirius dediğimiz bir sabit yıldızla birleşiyor. Sabit yıldızlar bunların dereceleri değişmez aynı yerde olurlar yani uzun yıllar. Dolayısıyla burada tam bir Sirius üzerinde olan yeni ay size maddi konularla ve kendi değerinizi anlamak adına bir yenilik getiriyor. Yeni bir kapı açıyor o demektir. Yani güzel bir şey. Bir de tabii bunun yengeçte olması da konunun aileyle ilgili olduğunu, konunun
e, kadınlarla ilgili olduğunu falan anlatıyor. Yani burada maddi anlamda güzel bir olay olduğunu söyleyebilirim. Zaten altısında da Mars ve Satürn arasında da güzel bir açı var. Şimdi Mars ve Satürn arasındaki güzel açı sizin sosyal enerjinizi, ki biraz düşüktü son bir aydır enerjiniz, Mars arkada hareket ettiği için Satürn'le yaptığı açı güzel bir açı. Satürn o Mars'ın şiddetli enerjisini toplar ve kontrol etmenizi sağlayabilir. Burada onu bekliyorum. Yani her ne kadar geri harekette de olsa Satürn, sanki enerjinizi toplayarak bir yatırım yapmak, böyle işle ilgili, yuvayla ilgili güzel gelişmelerin, yeni kapıların açılması anlamına geliyor. Ve ayın 9'unda da Uranüs'le Venüs arasında güzel bir açı var bakın. Uranüs'le Venüs arasında. Venüs de para evinizde, kendi evinde, yengeçte. Sonuçta Uranüs ne kadar zor bir alanda olursa olsun sizin için oldukça önemli. Sizi keyiflendirecek, beklemediğiniz sürpriz veya geçmişten gelen bir mal mülkten gelecek belki de bir para, bir beklentinizin gerçekleşmesi maddi anlamda olabilir sevgili İkizler. Sonrasında ayın 12'sinde Venüs burç değiştirecek ve Aslan burcuna geçecek. Şimdi Venüs Aslan'a geçtiği zaman sizi keyifli etkiler. Çünkü siz Aslan'la iyi anlaşırsınız. Venüs buradan kardeş, akraba alanı veya burası kısa yolculuklar alanı veya burası arabaları da gösterir, araçları da gösterir. Kısa seyahatler yapabilirsiniz keyifli. Belki bir araç almak istiyorsunuz. Belki o geçmişten gelen yatırımla onu yapabileceksiniz belki. Belki yakınlarınızın hayatında güzel gelişmeler, komşunuz, kardeşiniz, teyze, kuzen, hala onlar olacak. Ama sonuçta Venüs burada Merkür'de Aslan'da olduğu için siz zaten iletişim gezegeni olduğunuz için de iletişiminizin bir kere çok ama çok arttığını ve bu iletişimle de insanları etkileyebildiğinizi söyleyebilirim. Bunu ne için kullanabilirsiniz? Yani bir projeniz var, biriyle bir konuşma yapacaksınız, onu ikna etmek isteyeceksiniz. İşte bekleyin Venüs Aslan'a geçsin, orada bunu yapın, anladınız mı? Bu konuşmayı, bu şeyi, bir şey elde etmek, ikna etmek için orada yapabilirsiniz sevgili ikizler. Sonra ayın 16'sı, bu ayın en zorlu zamanı diyebilirim. Ayın 16'sı, ayın 16'sında sevgili, Allah Allah. 21'inden göstereceğim 16'sını. Mars biraz geride olacak ve Uranüs'le birleşmiş olacak. Şimdi bu ayın en tehlikeli günü ayın 16'sı, öyle söyleyeyim size. 2 gün önce, 2 gün sonrayı da koyun buraya. Çünkü bir de Mars ve Uranüs sizin geride kalan, çok zorlandıkları, hiç rahat etme, her ikisi de rahat etmediği bir alanda olduğu için geçmişten gelen bir konuyla ilgili bir agresyonunuz olabilir. Öfke olabilir. Ama bu öfkeyi dışarıya vurmakta zorluk çekebilirsiniz. Burada belki bir ne bileyim bir sağlıkla ilgili bir sorununuz olabilir. Onunla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Böyle birkaç günlük bir şeyden bahsediyorum bu arada. Böyle sağlıkla ilgili böyle o şu oldu bu oldu değil. Aniden ateşiniz yükselir falan gibi. Bu biraz tehlikeli bir gün. Şimdi buna dikkat etmeniz gerekiyor. Onu söyleyeyim ayın 16'sına. Ve sonrasında bir dolunay var sevgili ikizler. Şimdi bu dolunayda biraz farklı bir dolunay. Bu Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. 29 derecede. Güneş şurada oluyor. Oğlak'ta ve 2-8 hattı dediğimiz sizin maddi kaynaklarınızı ve aynı zamanda kendinize verdiğiniz değeri ve başkalarının size verdiği değeri anlatıyor. Şimdi zor bir alan burası. 29 derece çok zor bir alan.
Ve bu arada bu dolunayda Ay da Plüto'ya çok yakın. Yani dolunay daha böyle Ay Güneş'le karşı karşıya geliyor. O enerjiyle gidip Plüto'yu kucaklıyor. Öyle bir şey olacak ki bir şeyi bırakmak zorunda kalacaksınız. Belki bir aileden gelen bir parayı bırakmak zorunda kalacaksınız. Bu eş veya anne babadan gelen. Yani bir şeyi bir karar verip bir karar şeydir bu çünkü. Ama bu zor bir karar. Öyle söyleyeyim. Kolay bir karar değil. Onu yapmanız gerekecek burada. Bu kararı verdikten sonra Ay Plüto ile birleşip o kararın karşısında duygularınız işte güçlenir, artar. Ama tabii öbür taraftan zor bir durum olduğunu da söyleyebilirim sevgili ikizler. Bunu unutmayın. Tabii o arada Mars ve Neptün güzel açıda. Yani Mars zaten hemen ertesi gün 22'sinde İkizler Burcu'na geçiyor. Yani orada bir yalpalama var. 21 birkaç gün öncesinde aslında ayın 16'sında Mars'la Uranüs'ün birleşmesiyle başlayan, hatta 15'i bir gün öncesinden başlayan ve 21, ben onu gene 24'üne kadar diyeyim. Orada bir yalpalayıp ondan sonra kendi Mars ikizlere girdiğinde oh be deyip kendim gücüm yerinde, kendi enerjim yerinde ve ben artık kendimi ortaya koyabiliyorum diyeceksiniz. Ama orası biraz sizin için zor olabilir. Şimdi zor olabilir. Burada neyi söylüyorum? Bazı aksiyonlar alacakken o gün yapmayın da birkaç gün sonra yapın. Yani tabii bu öyle gerekiyorsa yapılması gerekiyorsa o da bilemem hani o koşulları biz yönetemiyoruz her şeyi. Ama öteleyebileceğiniz bir konu var ise ötelersiniz. E, 22'sinde yine Mars'ın Plüto ile güzel bir açısı var. Bu ne biliyor musunuz? Bu siz bir şeyden vazgeçtiniz ya. Yani artık tamam zaten bir yenilenme süreci içerisindesiniz sevgili ikizler. Artık eski gittiğim yollardan gitmeyeceğimi zaten söylediniz. 2025'te de bunu artık tamamen yapıyor olacaksınız. Yani bu belki kiminiz için tamamen iş hayatını bırakmak olacak. Kiminiz için ve evliliğini bırakmak olacak. Kiminiz için yeni bir hayata başlamak olacak. 2025'te tamamlanacak. Bu arada sizi tabii uzun süre bağlayan konular oldu bunlar. Ayın 23'ünde Mars, Plüto, Neptün çok keyifliler. Enerjiniz yüksek. Verdiğiniz karardan doğru karar verdim diyorsunuz. Bununla ilgili verdiğiniz kararın etkilerini de görebiliyorsunuz. Şeyde yani böyle birkaç günlük bir olaydan bahsediyorum size bu dolunay zamanı. İşte oralarda date mate koymayın diyeceğim ben. Ne date'i diyor bazıları. Yani date mi kaldı? Hayatta yaşama mücadelesindeyiz diyorsunuz biliyorum da. Biraz da pozitif olalım ya. Ve ayın 26'sında sevgili ikizler Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Sizin için yine güzel çünkü Merkür sizin yönetici gezegeniniz. Başak Burcu'nda kendini çok güzel var ediyor. Ama bu iletişiminiz ve şeyiniz ayın 26'sından itibaren daha çok işte aileye dönüyor. Yani aile, yuva, vatan konularında iletişiminiz oluyor. E, Dolayısıyla kendinizi zaten iyi ifade ediyorsunuz. Venüs de Aslan'da bu arada. Sizin kendi evinizde, üçüncü evde zaten kendinizi iyi ifade ediyorsunuz. Bunları kullanabilirsiniz mesela ayın 26'sından itibaren de Merkür'ün ikizlerdeki olayına devam edebilirsiniz sevgili. Evet, bu arada ben hep neyi unutuyorum biliyor musunuz? Bu arada Güneş de burç değiştiriyor, onu unutmuşum. Evet, peki. Güneş de bu arada Aslan burcuna geçiyor. Ayın 20'sinde. 21'i 22'sinde Güneş de Aslan'a geçmiş oluyor. Kendinizi iyi ifade ettiğiniz, güzel ifade ettiğiniz, rahat bir şekilde ayı kapatacaksınız. Sizden isteğim bu ayı biraz
gözlemleyin. Size bir fragman verecek. Sizin için çok önemli. Çünkü bu Neptün'ün balık yolculuğu sizi çok ama çok yordu. O yüzden sevgili ikizler bu ayı izleyin. Ayın 2026'dan sonra bunun yansımalarını göreceksiniz zaten. Burada bir fragman olacak. Değişik bence. Değişik, farklı. Bu farklılıkları hissedeceğimiz bir ay olarak düşünüyorum sevgili e, ikizler. Teşekkürler.